Быйыл патриотизмҥа анаммыт үлэҕэ нэһилиэнньэ бөҕөн бырыһыана хабыллыахтаах, тыһыынчаттан тахса тэрээһин ыытыллыахтаах. Маны тэҥэ президент дойду бырабыылыстыбатыгар иккис рынокка дьиэ ыларга чэпчэтиилээх ипотека условиятын оҥорорго соруйда. Маны ааһан бу нэдиэлэҕэ выпускниктар кэлим экзаменын туттарыахтаах предметтэрин быһааран түмүктээтилэр. Онтон Саха сирин урбаанньыттара туризмы сайыннарыыга субсидия ылар кыахтаннылар. Эһиги нэдиэлэ сүрүн сонуннарын түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Биир идэлээхтэрбин кытта сиһилии сүрүн түгэннэргэ тохтоон ааһыахпыт маҥнай биэри сүрүн чааһыттан билсин. Россия уонна Донецкай Народнай Республика геройа Дмитрий Егоров тыыннааҕа буоллар бүөһүн сааһын толуох этэ. Маннык суолталаах күҥҥэ Сунтаар улууһугар 10 күннээх кэриэстэбил үйэтитии үлэтэ биллэрилиннэ. Кинигэбит аата бойобуой доҕордоһуу тыыннаах туоһулара диэн. Ити Дималаах бииргэ холуспалаабыт, бииргэ эһэйдэспит уолаттарын тыыннаах кэпсээннэрэ олоҕуран документальный жанр курдук уруһунна. Иван Емельянов аатынан Амма астыыр-үөллүүр пища комплексын сыыра дойдуга киэҥ эйгэҕэ тахсан сэҥээриини ылла. Биһи сыры пыллааны олох бу чэ привезнойдерты хаалатаххына олох натуральнай хатар диэхэнибин мин. Туох да булкаас суох, онно иһин саамай сибиэһэй, саамай натуральный сыр. Бүлүү улууһун Чернышевскай орто оскуолата эргэрэн, оҕолор да, учууталлар да эрэйдэнэллэр. Онтон быйыл үөрэх кыһата тэриллибитэ 95 сыла буолар. Оскуола кыһалҕата уонна ситиһиитэ бүгүҥҥү биэриигэ. Дьарыктаныы кэминэн баран иһэр. Оскуолабыт игин билигин кыараҕас буолан основной дьарыкпыт дьэ бу строевой сүүрүү көтүү өттүгэр бу клубка буолар. Үрдүк үөрэх кыһаларыгар кэлэр үөрэх дьылыгар бүддьүөттэн хас миэстэ көрүллүбүтүн быһаардылар. Информационная безопасность автоматизированных систем диэн хаҥас специалитет таһымыгар үөрэх салаата арылынна. Онно 25 бюджет миэстэтэ бар. Ити математика уонна информатика институтугар бар. Тохсунньуга күн-дьыл туран Майа сэлиэнньэтин дьоно таһырдьа хаҥкылыыллар. Оҕолор катокка сылдьан иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Сылаас сибэйи салгынынан тыынныннар, бэйэлэрэ чэгиэн чэбдик буоллуннар диэн оҕолор кэлэ хаҥкалаан хаҥкалаатыннар диэммит бу быйыл бэлэмнээтибит эндеттен. Россия уонна Донецкай Народнай Республика геройа Дмитрий Егоров тыыннааҕа буоллар бөһөн сааһын толуохтаах этэ. Маннык суолталаах күҥҥэ Сунтаар улууһугар 10 күннээх кириэстэбил үйэтитии үлэтэ биллэрилиннэ. Ол курдук оҕо тэрилтэлэригэр араас күрэхтэр, кылаас чаастара тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Онтон төрөөбүт дойдутугар Уһун Күөлгэ хайдах бэлиэтээбиттэрин улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Дмитрий Егоров Сунтаар диэн ааттанан төрөөбүт дойдутун харысхал оҥостон доҕор туһугар дьоруойдуу охтубут Сунтаар хоһууна. Кини көмүс ньээкэ уйата иитиллэн тахсыбыт дьиэтигэр мемориальнай дуосканы арыйдылар. Ханнык паара киһиэхэ дьиэтэ уота уйата хаамайа наадалааҕа бу. Тыыннааҕым тухары кэлэммин манна дьоннорум уҥуохтарын көрөн харайа сылдьыаҕым. Дьоруой буола төрөөбөттөр, дьоруой буола улааталлар. Кырдьыга да Дима дьон туһугар үлэни өрө туппут дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн, кыраҕа, мөлтөххө, дурда-хахха буола улаатан, олоҕун тиһэх суолугар диэри көмүскэл буолбута. Кини киэҥ көҕүстээҕин, кыра сааһыттан хорсун санаалааҕын, дойдуга бэриниилээҕин туһунан үгүс дьон ахта саныыр. Спокойно эрээри просто били уолаттары кытары мэник тиитаары охсуһаллар ба. Онно балланан Диман билимин хаадьылыыллар. Дьон тукалар болос толлох хиппир хотуохтаахпын дии өчөһө-өчөһө киирэ турар. Мин Диман убайым этэ отойчугас Микилерге күн аайы сылдьааччым. Уонна Дима үчүгэй маһынан үлэлиир этэ, дьоннорго дьиэ тутааччы уонна хачыгаардыыр этэ. Дима үөрэххэ барбатаҕын, то үөрэххэ барбатыҥ Дима диэтим хайым биирдэ. Киһи барыта үрдүк үөрэхтэммэт диэбитэ. Дьэ уонна онтон ити фермаҕа үлэлээбитэ. Онтон кэлин ити кочегардаабыта. Чэ уопсайынан үлэтэ суох олорботоҕо. Дьоруой төрөөбүтэ 50 сылыгар билиини үөрэҕи ылбыт киһи быһыытынан такайыллан тахсыбыт оскуолатыгар өйдөбүнньүк муннугу туруордулар. Мин уолум эмиэ бу оҕо курдук оскуолаҕа үөрэнэн, улаатан, хопкуоһугар СПТУга үөрэнэн, армияҕа сулууспалаан, бары олоҕу барытын ааһан, кэргэннэнэн, дьиэ-уот туттан, оҕо уруу төрөтөн, олорбута уонна бу билигин эдэр ыччат бара турар, олорго мин күүс-көмө буолуом диэн бэйэтэ тылланан барбыта уонна онтун чиэстээхтик толордо дии саныыбын. Ааспыт сылтан саҕалаан үөрэнээччилэр ортолоругар доҕордуу сыһыаҥҥа эрэллээх табаарыс диэн истипиэндийэ олохтонон Дима дьоруойдуу быһыыта үтүө холобур, үйэлээх кэрэһит буоларын туоһулуур. Дьиннээх доҕор диэн хааммаары көмөлөһөр, үтүө санаалаах эбээт. Дима Егоров бэйэтэ элбэх доҕоттордоох, үчүгэй үтүө киһи этэ. Своҕа сылдьан эмиэ доҕорун быыһыйдьан уох буолбута. Буойун суолун үйэтиттэр көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсиир курдук улуустааҕы байыаннай-патриотическай күрэх икки сылга биирдэ ыытыллыаҕа. Бастакы хараҥаччылар барыта 14 хамаанда байыаннай тургутууну аастылар. Патриот диэн хас биирдии киһиэхэ баар буолуохтаах, кинини кыра оҕо биһиги бу строевой хаамыыны, в частности, детсад оҕолоруттан саҕалаан бу оскуола оҕолоро бүтүөр дылы иитэбит, такайабыт. Дима биир дойдулааҕа хомоҕой тыллаах Эдуард Ермеев 180 сирэй муҥунан бойобуой сырыыны ойуулаан-дьүһүннээн документальнай кинигэни суруйан бүтэрдэ. Олус умсугутуулаах анал байыаннай дьайыыны аһаҕастык көрдөрөр айымньы сотору кэминэн күн сирин көрүөҕэ. Кинигэбит аата бойобуой доҕордоһуу тыыннаах туоһулара диэн. Ити Дималаах бииргэ хулуспалаабыт, бииргэ эһэйдэспит уолаттарын тыыннаах кэпсээннэригэр олоҕуран документальный жанр курдук уруулунна. Бу курдук Дьоруой сулустаах нэһилиэккэ үйэтитиигэ сүҥкэн үлэ барар. Ньургуйаана Харчасова, Станислав Ноговицын, Радомир Сергеев, Сунтаар. Дойду президена Владимир Путин онна Ил Дархан Айсен Николаев 2025 сылы аҕа уонна ийэ дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрбиттэрэ. Маны тэҥэ быйыл Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиибит, онон бу этиллибит суолталаах бэлиэ сылынан дойдуга бэриниилээх буолуу хайысхатынан бүтүн дойду үрдүнэн уонна республикаҕа үгүс үлэ тэрээһин ыытыллыа. Онтон бу туһунан кэпсии биһиги студиябытыгар Саха Республикатын ыччат дьыалатын уонна социальнай алтыһыытын министиэристибэтиттэн ыччат политикатын салайыы салаатын сүрүн исписэлииһэ Оксана Яковлева ыалдьыттыыр. Тохсунньу хүрбэһис күнүгэр дойду көмүскээччитин сылыгар аналлаах концепция бигэргэннэ. Манна түөрт хайысханнан үлэ ыытыллыахтаах бу туһунан баҕаста сиһилии кэпсээ. Кылгастык кэпсээтэххэ, концепция сүрүн сыалынан патриотическай уонна духовнай иитии көрүҥнэрин түмүүтэ буолар. Концепция бэйэтэ түөрт хайысхалаах, ол онно киирэр бастакы хайысхатын аата «Биһиги патриоттарбыт» диэн. Уопсайынан патриотическай уонна духовнай иитии государственнай политикатын тупсарыыта буолар. Ол курдук быйыл биһиги улахан исследование ыытыахтаахпыт патриотическай иитиигэ. Стандарт ылыллыахтаах, уонна ол стандартынан бары үлэлиэхтээхтэр. Уонна улуустарга патриотическай иитии хайысхатынан подпрограмма үөскүөхтээх. Иккис хайысха аата Ийэ дойдуну көмүскүүргэ бэлэмнин диэн аттаах. Ол онно гражданскай уонна патриотическай программаларынан үөрэтии уонна үрдэтинии буолар. Үһүс хайысха аата Герой портрета диэн. Биһиги билигин ыытар тэрээһиннэрбит кыттыылаахтарын кэҥэтээһинэ буолар. Төрдүс хайысха аата Төрөөбүт дойдубар төннүү диэн ааттаах. Ол онно биһиги Аҕа дойду көмүскээччилэрин, кинилэр дьиэ кэргэннэрин өйөөһүнүгэр анаммыт буолар. Холобур, кинилэр доруобуйалара, кинилэр үөрэхтэрэ үлэҕэ киирэллэригэр улахан үлэ ыытыллыахтаах. Быйыл патриотизмҥа анаммыт үлэҕэ нэһилиэнньэ бөҕөн бырыһыана хабыллыахтаах диэн сорук турар, онно манна тыһыынчаттан тахса тэрээһин ыытыллыахтаах. Үһүс хайысхаҕа кэпсээбитим курдук, Герой портрета диэҥҥэ биһиги сыалбыт ыытар тэрээһиннэрбит кыттыылаахтарын кэҥэтээһинэ диэн буолар. Ол курдук Кыайыы 80 сылыгар анаммыт тэрээһиннэр, бэлиэ күннэр, улахан фестиваллар, традиционнай акциялар уонна министерстволар бэйэлэрэ туспа планнарынан ыытыллар тэрээһиннэригэр. Сүрүн сыала дьон бары билиэхтээхтэр ханнык тэрээһиннэр ыытыллалларын уонна интэриэһиргиэхтээхтэр. Онтон билигин сир аайы ытык өйдөбүнньүктэр бааллар, кистэл буолбатах сорох өйдөбүнньүктэр эргэрэн, умнуллан турар курдуктар. Онтон бу сөргүтүү үлэтигэр ыччаттар быйыл хайдах кыттыһыахтарай? Ити хайысхаҕа эмиэ улахан үлэ ыытыллар. Ааспыт сылга межведомственный план ылыллыбыта. Ол курдук быйылгаттан биһиги ыччаттарбыт күүстээхтик кыттыахтаахтар. Холобур, общественные организациялар, Кыайыы волонтердара, Зёмалар, Молодежка НФ, Эдэр гвардиялар уонна да атын ыччат түмсүүлэрэ. Холобур ааспыт сылга Дзёмалар ыччаттара Саха сирин үрдүнэн сүүстэн таха памятнигы хомуйбуттара. Ытык ветераннарга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар хас биирдиилэригэр болҕомто эмиэ ууруллуохтаах. Бу көмөҕө эмиэ бу ыччат хайдах кыттыһан туох үлэни былаанныырый? Кыайыы волонтердара хас сыл аайы биһиги ытык ветераннарбытыгар уонна анал кыайыы дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөһөллөр. Кинилэр төрөөбүт күннэрэ да буоллун, бэлиэ күннэр да буоллун, кыайыы күнэ да буоллун, атын да күннэргэ көмөлөһөллөр диэбит курдук һэ. Традиционно акциялар ыытыллаллар. Биһи ветераннарбытыгар тиэммит концерт ыытабыт, эҕэрдэлиибит. Уонна саҥа проект бар, ыччат киэнэ, ыччат десана диэн ааттаах. Онно биһи устудьуоннарбыт бары түмсэннэр, улуустарга тахсаннар арааһынай концерттары ыыталлар. Ол же военнайдар онна биһиги кинилэр дьиэ кэргэннэригэр бытовой да вопростарга көмөлөһөллөр мас хайытааһыныгар, муус киллэрээһиннэргэр, от охсооһунугар диэбит курдук. Төһө элбэх киһи онно кыттыһарый ыччаттартан? Ааспыт сылга холобур 60 тыһыынчаттан тахса киһини охваттаабыттара. Оксана, биһиги студия утаркайынан чытаабытын иһин махтал, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал эһиэхэ эмиэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уопсастыбаннай тэрилтэлэр өйүүллэр. Ол курдук саллааттар уонна матростар республикатааҕы кэмитиэттэрэ байыаннай дьайыы саҕаланаатын кытта тута көмөлөспүтүнэн барбыттара. Маны тэҥэ байыастар туһунан матырыйааллары историяҕа хаалларар баҕалаахтар Екатерина Мосова кэпсиир. Анараата хайдьыр уолаттарбыт. Тесэлээтим бүтэн хаалан бу манна кытта хуруйан Мария Емельянованы саллааттарга ийэлэрин кэриэтэ чугас эрэнэр киһилэрэ диэхтэрин дииллэр. Халыҥ тэтэрээттэригэр туох тиийбэтин, суруммутун, бэлиэтэммитин толорон, ситэрэн баран тэйэр. Анал байыаннай дьайыы саҕаланаатын кытта долгуйбут төрөппүттэртэн посылкалары мунньа охсон түөрт туоннаны илдьибитэ. Хас күн ахсын кини телефона тохтоло суох тырылыыр. Бэйэлэрэ да кэлэ сылдьаллар, төрөппүттэрэ да кэлэ сылдьаллар. Батсаабынан да хоруйаллар, иһин биир тахха тураллар. Холор билигин биир уол хоруйда дии. Аҕа он үһүс бригада службалаабыт уол БДБ уола эмиэ наадыйбыт. Аны характеристика хоруйан да дии, хоруйан булла дии. Уолаттарга көмөлөһө олоробун. Ийэ киһи сүрэҕэ нарын-намчы эрээри оҕо туһугар эппитин төлөрүппэт, санаата булгуруйбат. Олох эрийбитэ-мускуйбута уонна аҕа көлүөнэ ииппитэ-такайбыта оннук майгылаатаҕа. Абаҕата Дмитрий Колесов Сталинграды көмүскээһин кыргыһыытыгар охтубута. Ону көрдүүр, чинчийэр этэрээт былырыын булан, Мария Егоровна ытык сиргэ сүгүрүйэн кэлбитэ. Абаҕам били бырааска могила көмүлүсүрүгэр сылдьан кэлбитим. Онно кэпсээбиттэрин бу саха эриттэн уонтан тахха тыһыынча киһи онно кыттан. Ону билин да ити көрдөөһүн бара турар. Оннук таах суруга хуохуйтан хаалбатыннар диэн бу оҕолор докумуоннарын бэрийэ сатыыбыт. Байыастар хаартыскалара, суруктара, тус докумуоннара, кинилэр сүппэт, оспот дьылҕаларын туоһулара. Ол онтон сороҕун саллааттар, матростар ийэлэрин кэмитиэтэ Национальнай архыыпка икки төгүл аҕалан үйэ-саас тухары харайарга уурдарбыта. Эһиил биһи үлээппит 35 сылбыт туолар. Ону бу материал бөҕөтө мунньулунна бу субуо киэнэ. Ото уонна булбатах биһи срочниктар кытта миэлэлиибит. Онон үчүгэй эттээх оҕус кинигэ таһаарбыт хомуна сылдьабыт. Ону халыттан арыый намырыыр ини диэн эрэнэ күүтэр буоллахпыт дии Өбүгэбит бэргэн этиитэ баар, сордоҥ өллөҕүнэ тииһэ хаалар, киһи суох буоллаҕына аата хаалар диэн бэрт кыра да мунньуллан, дьапталҕаланан бүтүн норуот историята үөскүүр. Ол онно тирэҕирэн Ийэ дойду сайдар эркээйитэ охсуллар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Чекускай. Саха сирин культурата Донецкай Народнай Республикаҕа айанныаҕа. Саха Республикатын культуратын тэрилтэлэрэ Докучаевскай куорат салалтатын кытта көрсөн, бииргэ тэрийэн ыытар тэрээһиннэрин ырытыстылар. Ол курдук былаан быһыытынан сахалыы киинэлэри, испиктээктэри көрдөрүөхтэрэ, Саха сирин историятын уонна культуратын көрдөрөр быыстапканы туруоруохтара. Итиэннэ бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттаһыахтара. Маны тэҥэ Саха сирэ Докучаевскай куораты өйүүр үлэтин салгыы тыа, чуолаан быйыл оҕо уус-уран айымньытын дьиэтин өрөмүөннүөхтэрэ. Билигин кылгас сугуйукка тохтуубут, ол кэннэ биэриибит иккис чааһыгар киириэхпит. Нэдиэлэ түмүгүн таһаарар Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Президент Владимир Путин дойду бырабыыталыстыбатыгар иккис рынокка бэлэм дьиэни ыларга чэпчэтиилээх ипотека условиятын оҥорорго соруйда. Тустаах миэрэ олорор дьиэ тутуута ыытыллыбат эбэтэр тиийбэт нэһилиэнньэлээх пууннарыгар ананар. Бу туһунан дакылаат муус устар 15 күнүгэр диэри оҥоһуллуохтаах дьаһал иитинэн тустаах программаннан алта сааһыгар диэри оҕолоох ыаллар туһаныахтара. Ипотека ставката кредит болдьоҕун устата алта бырыһыаны куоһарыа суохтаах. Дойду үрдүнэн олох хаачыстыбатын 2024 сыллааҕы түмүгэ таҕыста. Манна Арассыыйа 47 регионун көрдөрүүтэ тупсубут. Олор ортолоругар Саха сирэ уратытык бэлиэтэммит. Тустаах рейтиҥҥэ сүрүннээн олорор дьиэ-уот уонна инфраструктура национальнай бырайыак түмүгүн көрөллөр. Ол курдук 2018 сыллаахха Саха сирин куораттара тупсаҕай эйгэлээх куораттар испииһэктэригэр киирсибэт эбит буоллахтарына, Хүрбэ үс сыл түмүгүнэн тута Дьокуускай, Нерюнгри уонна Удачнай куораттар бэлиэтэннилэр. Манна барыта уон хайысханнан 104 көрдөрүүнү сыаналаатылар. Хас биирдии хайысханы дьонтон ыйытык түмүгүнэн оҥордулар. Онтон Удачнай куорат уонна Айхал бөһүөлэгин олохтоохторугар Полярнай, Красноярск, Полярнай саҥа авиа хайысхарылынна. Тиһигэ быстыбат рейстэр хас оптуорунньук уонна чэппиэр аайы 7 тыһыынча чэпчэтиилээх билиэттэринэн көтүөхтэрэ. Эрдэ Красноярскайга диэри Красэйр авиахампания дьоҕус авиациятын аан хүрбөтүөт сөмөлүөтэ рейстэрэ оҥоро сылдьыбыта. Онтон билигин пассажирдары Сухой Суперджет судна тиийиэҕэ. Айсен Николаев Мирнэй оройуонугар саҥа тутуулар хаамыыларын бэрэбиэркэлээтэ. Ол курдук оройуон 2030 сылга диэри сайдыытыгар туһуламмыт Ил Дархан ыйааҕар социальнай суолталаах объектэри тутууга уонна саҥардыыга сүрүн болҕомто ууруллубута. Ол курдук политехническай лицей быйыл саҥа спорт саалаланыаҕа, санатан эттэххэ спортивнай эбийиэк көмүс сыбаайата 2023 сыл ыам ыйыгар түспүтэ. Билигин спортзал ис үлэтэ ыытылла турар. Маны таһынан Ил Дархан Саха сирин олохтоохторун мөлүйүөн ахсааҥҥа тиэрдибит кырачаан Саина Онуфриеваны кытта көрүстэ. Саина билигин биир сааһын сэттэ ый ааспыт, кулун тутар ыйга номнуо оҕо уһуйааныгар бараары төрөппүттэрэ кыыстарын бэлэмнииллэр. Тоже иһин улахан киһи курдук иһин өйдүүр, хайыыр, аха барытын билэр эҥин. Хахалыы, нуччалыы хаҥараммыда. Хахалыы үөрэтэ сатыыбыт так. Гынан баран эдьиийбит нуучалыы кэпсэтэр, хахалыы нуучал. Хата эдьиийбит хахалыы билэр буолла. Киниттэн сылтаан. Ото кыралаан хаҥарар биир икки тылынан кыыллар хайдах хаҥаралларын, астар хайдахтарын, диэбит оҕолор хайыылларын эрэ маннык кыра-кыра тылларынан биирдик кини тылынан хаҥарар. Көрүү аха. Ньурба улууһугар биир бэлиэ түгэн тосхойдо. Алроса акционернай уопсастыба уонна Ньурба улууһун дьаһалтата улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар 2025 сылларга бииргэ үлэлэһэр туһунан дуогабары түһэристилэр. Сиһилии кэлэр материалга. Ньурба куоратын Николай Чуор аатынан Кыталык культура киинигэр Алроса компания уонна Ньурба улууһа социальнай-экономическай хайысхалаах икки өрүттээх дуогабары улуус баһылыга Алексей Иннокентьев уонна компания генеральнай директора Павел Маринычев баттастылар. Дуогабар быһыытынан алмаастаах компания Ньурба улууһугар бу үс сыл иһигэр 1 миллиард солкуобай үбү көрүөҕэ. Бу үп улуус социальнай-экономическай туругун сайыннарыыга ыытыллыаҕа. Биһиги бу улахан компания кытта уон сылтан илии баттаспыт буоллахпытына, уонаҕы сүүрбэккэ уонна бу бу сылга баттастыбыт. Уонна акционер буоларбыт быһыытынан биһиэхэ быһылларга уонаҕыстан быһылга дылы барыта холбоон дивидендтан уонна бысаарына хачыттан 5-тэн тахха миллиард хаччы киирдэ. Вот оннуттан биир хаамы үчүгэй диэн үлэ миэстэтин таһаарар. Бу кэнники бириэмэҕэ бу Накыыннаах айынан байата кабинекка уонна Балруса компания структурнай тэрилтэлэригэр Ньурба улууһуттан 405 киһи үлэлиир. Ол иһигэр балла 297 киһи үлэлии сылдьар бу Һыччах Накыын хайына байтар кабинекка. Сөбүлэҥ түһэрсиикэннэн Алроса акционернай компания салайааччытыгар олохтоох дьон этиилэри киллэрдэ. Ол курдук холобура промышленноска кадры бэлэмниир Ньурбатааҕы техникум салайааччыта Андрей Федоров үөрэхтэрин бүтэрбит выпускниктар опыттара уонна разрядтара суоҕуттан үлэҕэ киирэллэригэр кыһалҕалары көрсөллөр диэн санаатын эттэ. Онтон үлэлиһиэхпит атын даҕаны Алроса иһигэр баар тэрилтэлэргэ үлэни оннук үлэлиэхтэрин сөбүн уонна бу производственная практика аардан баран ким хаалар хааларын, ким дальше үлэлиэн сөптөөҕүн үлэлэтэр гына быһаарыы ылыныахпыт диэтэ. Уонна бу биир ыйыһынан бу ый иһигэр эһиини кытта үлэлэһэргэ специально дьонноро дыытыахпыт диэтэ уонна управление персоналом тухордах биэриэм диэтэ эһиини кытта үлэлэһэргэ. Россия алмааһы хостооһуҥҥа лидер АЛРОСА хампаанньа Ньурба улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар бу сыллар усталарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрэ сылдьар партнер быһыытынан эрэллээҕин күн бүгүн дакаастыыр. Онно холобурунан аҥардас бу кэм устата оройуоҥҥа барыта сэт туонтан тахса саҥа объект тутуллан үлэҕэ киирбитэ туоһулуур. Кэлэр да сылларга бу икки өрүттээх сөбүлэҥ оройуон сайдыытыгар улахан кылаатын киллэриэ. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Эдуард Васильев, Ньурба. Бу нэдиэлэҕэ үгүс нэһилиэккэ улуустар дьаһалталарын үлэһиттэрэ тиийэн ааспыт сыллаах үлэни отчуоттаатылар, саҥа сылга соруктары ырыттылар. Мунньахтарга дьон сырытта уонна кыһалҕатын этиннэ, долгуйар боппуруостарын туруоруста. Салгыы Үөһээ Бүлүүгэ мунньахтарга туох кэпсэтии тахсыбытын туһунан истэбит. Үөһээ Бүлүү улууһугар олунньу 20, 23 күннэригэр оройуон салалтатын 2024 сыллааҕы үлэтин түмүгүн улууспут олохтоохторугар отчуот туруорда. Отон барыта улууспутугар 21 нэһилиэккэ отчуот туруорулунна. Үс бөлөҕүнэн хайдаммыт үлэни тэрийдибит. Ол курдук ол бастакы бөлөҕү улуусбут баһылыга Валерий Валерьевич Николаев салайда. Иккис бөлөҕү улуус баһылыгын маҥнайгы солбуйааччыта Егор Дмитриевич Иванов. Үһүс бөлөҕү мин Анна Михайловна Уларова улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччыта үлэлээтибит. Отон манна диэн эттэххэ, 21 нэһилиэккэ дьон кыттыыта сүрдээх үчүгэй, дьон олус элбэх боппуруостары, туруорсуулары биэрдилэр. Улуус 2024 сыллааҕы үлэтин түмүгүн биһирээтилэр диэн биһиги бэлиэтиибит. Оттон сүнньүнэн улууспут дьону эргэтэ долгуйар боппуруостарыгар тохтоон ааһар буоллахха, Тон быйыл тыа хаһаайыстыбатыгар кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол тула элбэх боппуруос, санаа этиниитэ ыытылынна. Маны кытта сэргэ олус өрүс уҥуор дьоммут сэргэбит газификация боппуруоһугар бэйэлэрин санааларын эттилэр. Бу газификация кииритин боппуруостарыгар туруорустулар. Маны кытта эһэргэ тон биир улахан долгуйар боппуруоспут Чыбыдаттан бэтэрээ суолбут өрөмүөнүн боппуруоһугар кэккэ ыйытыылар уонна санааларын этиннилэр. Маны кытта эһэргэ оттон биһиги кэккэ нэһилиэктэрбитигэр фельдшердарбыт суохтар, онто бу фельдшер холобура миэстэтигэр үлэлиирин боппуруоһун уонна быраастарбыт кэлиилэрин боппуруостарыгар эмиэ кэккэ боппуруостар уонна бэйэлэрин санааларын эттилэр. Маны кытта эһэргэ оттон социальнай объектарын тутууларын боппуруостара, оскуола, детсад уонна атын объектар тутууларын боппуруостарыгар, үбүлээһин боппуруостарыгар бэйэлэрин кэккэ санааларын этэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Иван Емельянов аатынан Амма астыыр-үөллүүр пища комплексын сыыра Арассыыйаҕа киэҥ эйгэҕэ тахсан сэҥээриини ылла. Тэрилтэ 2013 сыллаахтан сыыр сыаҕын үлэлэтэн нэһилиэнньэҕэ бэйэ үүтүттэн оҥоһуллубут продуктаны оҥорон таһаарар. Продукция оҥоһуллар технологиятын сыах маастардара хас да сыл үөрэтэн, хаамыытын ырытан голландскай сыырдартан туох да итэҕэһэ суох гына оҥорон, дьон остуолугар тиэрдэллэр сиһилии кэлэр материалтан билсин. Амма улууһун Иван Емельянов аатынан Чыпчылҕаннааҕы пищекомплекс үрүҥ ас араас көрүҥүн, итиэннэ Амма ыраас уутун, барыанньа, сироп экэлгэтин астыыр-үөллүүр. Маны тэҥэ 2013 сыллаахтан сыыр сыаҕын үлэҕэ киллэрэн, нэһилиэнньэҕэ бэйэ үүтүттэн оҥоһуллубут бородууксуйаны оҥорон таһаарарга холоммут. Бу сыыр проегын уопсайынан Иван Николаевич Емельянов аҕалаабыта. Ол курдук кини Комплект Плюс диэн тэрилтэни кытта проект оҥорон бараннар ФАПК Туймаадаттан займ ыланнар ити здание тутуллубута. 2011 сылтан проега аҕаламмыта, 13 сылга вот буолбута. 13 сылтан аҕалааппыт, бастаан 300 киилэни оҥорбут, онтон ол курдук улаатыннаран улаатынан уоҥҥа тиийэ сылдьыппыт. Билигин Амма сыыра Арассыыйа таһымыгар тахсан, дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Ол курдук бородууксуйа тыга тахсыаҕыттан араас таһымнаах тыа хаһаайыстыбатын күрэхтэригэр кыттан, бириистээх миэстэлэргэ тиксэр. Зима начинается с Якутии диэҥҥэ Николай Атласовы кытта үлэлэһэммит, проект оҥороммут ити туохха тахсыппыт Москваҕа Азбука Севера олор Данила Козлов диэн Саха сириттэн төрүттээх уол баар. Ол киниттэн биһи постоянно уже үс сыл буолла атыылаабыта. Өссө линейканы улаатыннарыахха диэн буолла. Оннуттан мин өттөн үөрэрим диэн холоро былырыын биһи улахан ити куоракка Дьокуускайга баар Инкотрейд диэн тэрилтэни кытта уонна сырная лавка диэни кытта түһэрсэммит биһи үөрэрбит диэн улахан хоҕуруҥҥу заготовителлэри кытта биһи сыырбыт прилавокка туран атыылана турара ити хаамай улахан ситиһии дии саныыбын. Аммалар Амгинский диэн ааттаах сыырдара голландский суорка майгынныыр кытаанахтыы сыыр буолар. Ол туһуттан үлэһиттэр сойбут үүтү оргутан, хос тымныытан, аһытыы кутан, иэдьэгэй курдук хатаран, бытарытан, үүтүн ыгаллар, халыыптарга куталлар итиэннэ сөрүүн сиргэ уураллар. Маннык сыыр ортотунан түөрдэнтэн тахса хонугунан бэлэм буолар. Биһи сыры пыллаана олох бу че привезнойдерте хаатаххына олох натуральнай хатар диэхэнибин мин. Туох да булкаас суох, онно лиһин саамай сибиэһэй, хаамай натуральнай сыр. Амтанныын минньигэс биһи сырбыт. Аны сотору кэминэн тэрилтэ сыыр өссө биир көрүҥүн оҥорон таһаарар, нэһилиэнньэни хаачыстыбалаах бородууксуйанан хааччыйар баҕалаах. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт арахсыман. Республика сонунун түмэн кэпсиир сырдатар биэриини салгыыбын. Саха сиригэр профессионаллар күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ 154 балаһаккынан ыытыллар. Итинтэн биирдэстэрэ Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар тэрилиннэ. Онно 78 студент уонна үөрэнээччи кыттыыга кинилэр идэни ис хоһоонун төһө билэллэрин уонна сатабылларын үөрүйэхтэрин көрдөрүөхтэрэ. Колледжка бэйэтигэр буолбакка балыыһаларга тиийэн күрэхтэһиэхтэрэ. Холобур, дьүүллүүр сүбэ перинатальное акушерство диэн көрүҥҥэ бэрэбиэркэлээтэ. Ону чемпионакка аан бастакытын тактическай медицина көрүҥүн киллэрдилэр. Онтон бу нэдиэлэҕэ 11 кылаас уонна урукку сылларга оскуолаларын бүтэрбиттэр кэлим экзамены туттарыахтаах предметтэргэ быһааран түмүктээтилэр. Онтон үрдүк үөрэх кыһаларыгар кэлэр үөрэх дьылыгар бюджеттэн хас миэстэ көрүллүбүтүн быһаардылар. Университеттарга быйылгы туттарсыы туһунан кэлэр сюжекка көрүн. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биэс факультетыгар 12 институтугар уонна икки коллеһыгар идэни таба тайанарга далаһа уураллар. Ол бигэ устатынан аны күһүн 3815 маҥнайгы куурус студена хаамыаҕа. Итинтэн 2998 специалитекка уонна бакалавриакка такайыллыаҕа. Кинилэр бары бюджет суотугар үрдүк үктэли дабайыахтара. Үрдүк үөрэххэ туттарсарга биир кэлим экзамен түмүктэрин 2021 сылтан саҕалаан быйылгы сылга тиийэ көрүөхтэрэ. Маныаха докумуоннары специалитекка уонна бакалавриатка биэс хайысхаҕа биэриэххэ сөп. Дьэ онно абитуриент хайатын ордук чорботорун хайаан даҕаны суруйуохтаах уонна бэлиэтиэхтээх. Өскөтүн үөрэххэ туттарсааччы улахан олимпиадаларга уонна научнай конференцияларга чаҕылхайдык кыттыбыт, күрэхтэһиилэргэ кыайталаабыт, ону тэҥэ волонтердаабыт буоллаҕына үтүөнэн эргийэр, ситиһиилэрин иһин 10 баал ааҕыллар. Онно өссө дуогабардаспыт үлэ биэрээччитэ 5 баалы эбэн биэрэр. Үөрэххэ туттарсыы балаһыанньатыгар атын да саҥа киллэрии баар. Холобур, бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар бу бүтэһик 2-3 сылга биһиги госуслуга нөҥүө ылар буоллахпытына, быйыл госуслуга нөҥүөҕэ ылыыга магистратура уонна аспирантура таһымнара киирэллэр. Саҥа специальностар бааллар, ол курдук информационная безопасность автоматизированных систем диэн хаҥа специалитет таһымыгар үөрэх салаата арылынна. Онно 25 бюджет миэстэтэ баар, ити математика уонна информатика институтугар баар. Олоххо-дьаһахха техническэй инженернэй үлэ кэҥээбитинэн геология чинчийии факультетын магистратуратыгар ньиэби уонна гааһы хостуурга туһуламмыт саҥа идэлэргэ уһуйуохтара. Сыллата медицина институтугар үгүс киһи талаһарынан эмтээһин салаатыгар 160 миэстэҕэ диэри улаатынардылар. Аны Арктикатааҕы агроуниверситеты ыллахха, холбоон 771 бюджет миэстэтигэр ылыахтара. Үрдүк үөрэххэ 646, орто үөрэххэ 125 миэстэ көрүлүннэ. IT үөрэххэ сөбүлээн киирэллэр ветеринария, общественное питание, зоотехния, Тыа хаһаайыстыбата аныгы кэми кытта эгил-тэгил үктэһиэхтээх. Үрдүк үөрэх кыһатыгар ол иһин агробизнес диэн саҥа идэни арыйан докумуоннары хомуйуохтара. Саҥа аныгы экономическай условия тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтин хайдах салайар, хайдах бэйэҥ хаһаайыстыбаҕын тэринэн холобур бизнес оҥоруоххун онно үөрэтиэхпитин сөп Университеттарга түбүктэрэ эбиллэн эрэр. Туох баар саҥа биллэриилэри куйаар ситимин сигэтигэр суруйан иһэллэр, таһаараллар, сиһилии быһаараллар. Салгыы хамыыһыйалар бэс ыйын 20 күнүттэн абитуриеннары көрсөн, докумуоннары тиспитинэн барыахтара. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Дьокуускай. Социалистическай үлэ дьоруойа Семен Васильев аатынан Бүлүү улууһун Чернышевскай орто оскуолата төрүттэммитэ 95 сыла буолла. Ол курдук урукку сылларга ыаллыы сытар Өкүндү, Бөтүҥ оҕолоро бу оскуолаҕа эмиэ үөрэнэллэрэ, манна кэлэн үөрэҕи бүтэрэллэрэ. Ити курдук дириҥ историялаах үөрэх кыһатыттан үгүс элбэх ыччат билиини ылан таҕыста. Күн бүгүн оскуола 130 үөрэнээччилээх, иитэр-үөрэтэр үлэтин ситиһиилээхтик салгыыр. Сиһилии Александра Хабытчарова сырдатар. Песню запевай, уходил я в армию по весне, провожала милая на заре, на заре, на заре, провожала милая. Кыталык сынньалаҥ киинигэр байыаннай дьарык, ол курдук оскуолаҕа Пламя кулууп 25 сыл устата Чинэкэ үүнэр көлүөнэ ыччатын Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга иитэн-үөрэтэн кэллэ. Онуоха бу сыллар устата хамаанда республикаҕа итиэннэ оройуоҥҥа хас да төгүллээх чемпион буолары ситистэ. Кытыһын чаһыллаахха оруобуна Кыайыы 55 сылыгар анаан бу Бүлүү улууһугар смотр песни и строй ыыппыттара. Онно буллаҕына хомунан киирэммит улууска ити кэскилгэ буолбут күрэхтэһиигэ бастаабыппыт. Дьэ онтон ыла биһиги Пламя команда диэн аатыраммыт түөттэ республика тиэһин көмүскүү Россияҕа бара сылдьыбыппыт. Дьарыктаныы кэминэн баран иһэр. Оскуолабыт игин билигин кыараҕас буолан основной дьарыкпыт дьэ бу строевой сүүрүү көтүү өттүгэр бу клубка буолар, атына оскуола кабинеттарынан буолар. Төһө да оскуола анал дьиэтэ суоҕун иннигэр дьарык тохтообот, эрчиллии күннэтэ хас да сиринэн көһө сылдьан буолар. Онуоха строевой хаамыы, автоматы ыһыы-хомуйуу, онтон да атын көрүҥнэри оҕолор толору баһылаатылар. Пламя хамаандаҕа киирбитим төрдүс сыла барда. Уонна үчүгэй дьарыктанабыт. Ол тухары бастыыбыт, улууска киирэн уонна республикаҕа баран ситиһиилээхтик кыттабыт. Уонна бу дьарыктанарбыт, маннык күрэхтэһэрбит иһин туһалаах дианыбын, уже армияҕа бэлэм тиийэр курдук. Чинэкэ нэһилиэгэр үөрэхтээһин аан бастаан 1929 сыллаахха Чуондулу диэн сиргэ төрүттэммитэ. Быйыл манна үөрэх кыһата баар буолбута 95 сыла. Күн бүгүн үлэ дьоруойа Семен Васильев аатын сүгэр орто оскуола 130 үөрэнээччилээх иитэр-үөрэтэр үлэтин ситиһиилээхтик салҕыыр. Ити эрээри икки сыллааҕыта оскуола дьиэтэ сууллар кутталга киирэн сабылларга уураахтаммыта, онон бу сыллар устата оҕолор үс сиринэн билиини сомсоллор. Бэйэбитигэр условията суох предметтарбыт физкультура, биология, химия ыаллыы ыытар Өкүндү основной оскуолатыгар баран үөрэтэбит, выездной группалары тэрийэммит. Бу аҕыс сыллаах дьиэ үөрэнэ олоробут, үс объегынан оскуолабыт 1967 сыллаах оскуолабыт сностаныахтаах, хаҥ оскуолабыт 106 миэстэлээх булуохтаах. Проектно-сметнай документациябыт билигин экспертизаҕа сытар. Билигин биһиги төһө да уустук оҕус условияҕа үөрэннэрбит оскуолабыт үлэһиттэрэ, учууталлар бары сөптөөх үөрэхтээһини, сөптөөх курстары ааһаннар, билигиҥҥи оҕолорго сөптөөх уруоктары, методикалары баһылааннар үлэни хамнаһы ыыта сылдьабыт. Ити курдук манна төһө да икки сменанан үлэ бардар, оҕолор үөрэҕи ылалларыгар сөптөөх усулуобуйа барыта тэриллэн турар. Аны оскуолата да, спортзала да суох диэтэххэ, үөрэнээччилэр көрдөрүүлэрэ үрдүк. Спорка, үөрэххэ бастыҥнар итиэннэ кэнники сылларга баһаарынай прикладной көрүҥҥэ эмиэ. Ол курдук манна үһүс сылын баһаарынай кылаас ситиһиилээхтик үлэлиир. Биһиги дьарыктанарбытыгар баһаарынай массыынанан магистралка интердабыт, боевка кэтэбит, переправалары үөрэтэбит уонна узеллары баайарга үөрэнэбит. Бэйэм олус сөбүлүүбүн. Мин биир хос эһэм уонна биир эһэм баһаарынайга үлэлээбиттэрэ. Аха, оннук курдук мин эмиэ баһаарынайынан барыахпын баҕарабын. 2024 сыллаахха бэсиһин ыытыллыбыт пожарно-прикладной спорт диэн күрэх ыытыллыбыта, онно ситиһиилээхтик кыайан бастаабыппыт. Күн бүгүн нэһилиэккэ оскуола тутуутун былааннаан бырайыактыыр, үбү-харчыны суоттуур үлэ ыытыллар. Онтон барыта этэҥҥэ аастаҕына, аны биир-икки сылынан манна 160 миэстэлээх саҥа үөрэх кыһата дьэндэйэн тахсыаҕа. Оччотугар нэһилиэк кэлэр кэскилэ өссө үүнүөҕэ, сайдыаҕа. Александра Хабытчарова, Саха сирэ, күнтэн күн. Бастыҥнар хамсааһыннара бу дойдубутугар оҕо уонна ыччат араас тэрилтэтин барытын биир сомоҕо холбуур аныгы ыччат хамсааһына. Сыллата кэккэтэ хаҥыыр ыытар үлэтэ тэтимирэр. Үүммүт сылга Тааттаҕа бу хамсааһыҥҥа уһуйаан оҕолоро кыттыстылар, сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Тыа дьыалаларга инники сылдьыам. Мэктиэлиибин. Мэктиэлиибин. Туолуур дьоҥҥун убаастыам, куруук күүс-көмө буолуом. Мэктиэлиибин. Мэктиэлиибин. Бу хамсааһыҥҥа кибиппиттэн үөрэбин, астынабын. Төрөөбүт дойдубунан киэн туттабын. Төрөөбүт дойдубун таптыыбын, харыстыыбын. Бу курдук мэктиэ тылы этэн халтыс баанан, дойду историятын, норуот культуратын барҕа баайын харыстыыр, дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутар, биир санаалаахтары түмэр хамсааһыҥҥа улуус бары үөрэҕин кыһатын кэккэтигэр Чуораанчык уонна Кэнчээри уһуйаан кырачааннара кыттыстылар. Патриотическай тыыҥҥа иитии бу инники бэйэбит дьиэ кэргэнтэн, детсад олоҕуттан саҕаланыахтаах. Дойдубутугар оҕо уонна ыччат араас тэрилтэлэрин барытын биир сомоҕо холбуур аныгы эдэр ыччат түмсүүтэ оҕолорго элбэх кыаҕы, билсиһиини, үөрүүнү-көтүүнү биэрэр. Ону тэҥэ оҕолор бэйэлэрэ тэрээһиннэри ыытан, тэрийэн, туохха да тэҥнэспэт сыаналаах баай уопуту ылаллар. Бастыннара хамсааһыннара диэн бүтүн Россия оҕолорун түмэр. Ол курдук бу бастыннара хамсааһыннара 12 араас хайысха киирэр. Онно оҕолор бэйэлэрэ талан интэриэһиргээбит хайысхалары сылдьаллар. Онно бу бастыннара хамсааһыннарыгар 6 саастарыттан 25 саастарыгар дылы сылдьаллар. Бастыҥнар хамсааһыннара оҕо интэриэһин олус тардар эбит. Оҕолор наһаа көхтөөхтүк кытталлар, үөрэллэр. Холобура бу буолбут проектартан ааттаатахпытына Зарница 2.0 республикатааҕы первая помощь күрэххэ кыттан теорияҕа бастакы миэстэ буолан кэлбиппит. Ыччат санаатыттан саҕыллан үчүгэй идеялар үөскүүллэр. Бастыҥнар хамсааһыннарыгар сылдьан ылбыт билиилэрэ, сатабыллара олохторугар тирэх буолуо турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Республика сонунун түмэн кэпсиир күнтэн күн биэрии түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Саха сирин урбаанньыттара туризмы сайыннарыыга субсидия ылыахтара. Биир бырайыакка субсидия кээмэйэ 1 миллион солкуобайга тэҥнэһиэ. Урбаанньыттар көҕүлээһиннэригэр анаан республикаҕа уопсайа 30 миллионтан тахса үп тыырыллыбыт. Тустаах өйөбүл ылыыга предпринимателлэр бэйэлэрин бырайыактарыгар бөһөн бырыһыанын тус харчыларыттан угуохтаахтар. Субсидия туризм уонна ыалдьыттары көрсүү национальнай бырайыак чэрчитинэн көрүллэр. Маны тэҥэ экономика сайдыытын министиэристибэтэ модульнай гостиницалар бырайыактарын оҥорууга күрэх ыытар. Үлэ кварталыгар республика иһинээҕи туризмы сайыннарыыга сессия буолла. Манна биэдэмистибэлэр исписэлиистэрэ туризм хайысхатыгар үлэлиир урбаанньыттар муһуннулар. Ыҥырыллыбыт экспертэр Саха сирин имиджин Россия аан дойду түһүлгэтигэр үлэтиэххэ наадатын ыйдылар. Санатар буоллахха, тохсунньу маҥнайгы күнүттэн республикаҕа туристическай налог киирбитэ. Налог бу Саха сирин кэккэ нэһилиэнньэлээх пуунугар тарҕанар, кээмэйэ турист гостиницаҕа олорор сыанатын төлөбүрүттэн биир бырыһыаҥҥа тутуллар. Ол эрээри сууккаҕа биир мөһөөх солкуобайтан итэҕэһэ суох ааҕыллар. 2026 сылтан налог ыстаапката 2 бырыһыаҥҥа, онтон 2029 сылга 5 бырыһыаҥҥа диэри үрдүөҕэ. Быйыл тохсунньу ыйга хаһааҥҥытааҕар да сылаас күн-дьыл туран Майа сэлиэнньэтин киинигэр баар катокка субуотунньук тэрийдилэр. Олохтоох дьаһалта ыҥырыытынан тэрээһиҥҥэ биирдиилээн тэрилтэлэр кыттыһан, мууһун эрдэ ыраастаан, бэлэмнээн оҕолорго улахан үөрүү буолла. Сиһилии Майаттан Гульнара Мосова кэпсиир. Майаҕа баар хаҥкылыыр муус тутуллуоҕуттан оҕо аймах сэргэхсийэн хаҥкыны сэҥээрээччи элбээтэ. Үс табаарыстыылар киэһэ үөрэх кэннэ катокка мустан хаҥкылыыр үгэстээхтэр. Манна кэлэн көрсөн, кэпсэтэн сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан оонньуулларын сөбүлүүллэр. Хас өрөбүл аайы, хас сыл аайы кэлэн хатааһылыыбыт, сылаас күннэргэ сибиэһэй салгын сии, оҕолорбутун кытта көрсөн, Үчүгэй баайтык түмсэн хатааһылыыбыт. Хаҥкылыыбын наһаа өлүүбүн, маа киниэр каток баар наһаа үчүгэй. Хаҥкылыыбыт өрөбүл аайы, ону каникулларга иин. Бэйэм үс сыл хаҥкылыыбын, хаҥкылыыр олус үчүгэй. Быйыл тохсунньуга хаһааҥҥытааҕар да сылаас күннэр туран биэрэн каток былаһааккатын олохтоох дьаһалта итиэннэ биирдиилээн тэрилтэлэр үлэһиттэрин күүстэринэн мустубут кыһыҥҥы хаары ыраастаан оҕолорго анаан бэлэмнээтилэр. Оҕолорбутугар диэн сылаас сылаас сибэйи салгынынан тыынныннар, бэйэлэрэ чэгиэн чэбдик буоллуннар диэн оҕолор кэлэн хаҥкалаар хаҥкалаатыннар диэммит бу быйыл бэлэмнээтибит эндеттен. Бу бэлэмниирбитигэр биһиэхэ биһи администрациябыт эрэ буолбакка биһи маннык тэрилтэлэргэ маннык ыҥырыы ыҥырыы ыыппыппыт бу ЖКХ-ларбыт Уолаттара, театрдарбыт уолаттара онно улахан күүс-көмө буоллулар. Онтон бу нэдиэлэҕэ тымныы төптөрү кэлэн катокка киһи суоҕун кэриэтэ. Арай тымныыны аахсыбакка киэһэ үлэ чааһын кэннэ Артур Ноговицын хаҥкылаан дьарыктанар эбит. Каток аһыллыбыта, боотуртаата. Мегастрой диэҥҥэ туоха дьиэ тутуу тэрилтэтигэр үлэлиибин. Чэй олоҕу тутуһабын. Үлэм бириэмэтэ киһи хайыбын халгын сиибин сөбүлүүбүн. Каток аттытыгар Самаана кафе үлэлиир, манна киирэн иттэн итии чэй иһиэххэ сөп итиэннэ хаҥкы уларсар сир эмиэ баар. Аны мантан саас хаҥкылыыр мууска хоккей, кёрлинг курдук көрүҥнэргэ күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Егор Борисов аатынан архив библиотека үлэһиттэрэ нэһилиэнньэни ааҕыыга умсугутар сыаллаах Ааҕар автобус диэн тус бырайыактарын үлэлэттилэр. Ол курдук бырайыак чэрчитинэн күн ахсын Хатылы Чурапчы хайысхатынан сылдьар рейсовай автобус пассажирдара ыраата барбакка библиотека өҥөтүн туһанан аара айаннаан иһэн араас журналлары, кинигэлэри ааҕаллар, айаннарын туһалаахтык атаараллар. Маннык туһалаах сонун хамсааһын биир сүрүн сыала төрөөбүт тылы тупсарыы уонна тылы-өһү байытыы буолар. Маны ааһан библиотека үлэһиттэрэ улуус нэһилиэктэрин номохторун уонна үһүйээннэрин хомуйан аудиокнига оҥорон бэлэмнии сылдьаллар. Кинигэ холобура араас скоро туга уһун буолар хороҕото 35 мүнүүтэ, хороҕото 20, хороҕото үһүйээн кылгас буолар буоллаа дии. Оннук курдук эмиэ тэттик уһуйааннар эмиэ бааллар. Онон холобура олорон эрэ пассажирдар бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик номохтору үһүйээннэри истиэхтэрэ диэммит уонна Чурапчыбыт улууһун историятын билиэхтэрэ диэммит. Хадарга Хадар библиотекатын кытта эмиэ сөбүлэҥ түһэристибит. Отто бэйэбит библиотекабыт буоллаа дии. Онон библиотекарбыт эмиэ үрдээҕин интэриэһиргээн, эмиэ бу кэлэр нэдиэлэттэн арааската бу бырайыак эмиэ Хадар өттүтүгэр сүүрэрэ буолуо диибит. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх маһынан уонна тимиринэн уһунааччыларыгар анаан норуот маастара Роберт Софронов нэдиэлэ устата Батыйа чороон кытыйа оҥоруутугар сатабылыттан үлэһиннэ. Сиһилии Роман Дмитриев кэпсиир. Саха Республикатын норуотун маастара Роберт Софронов суор уола кэлэрин Бэрдьиэстээххэ мастан, тимиртэн уһанар дьон күүппүттэрэ ыраатта. Уҥуохтан кыһан оҥорууга идэлээх Роберт Уус бартыгар дэгиттэр. Кини мууһунан, тимиринэн оҥоһуктары чочуйан таһаарарын тэҥэ, кэлин маһы ылсан чороону кытыйаны оҥорор буолбут. Бэрдьиэстээххэ сырыытыгар тимири кытары эллэһэн эрэр эдэр дьон уопуттаах маастар салалтатынан батыйа охсуутугар үөрэннилэр. Уолаттар сразу батыйаҕа батыйа охсон көрдөрбүтүн кэннэ уже аһасныа тиийбитин уолаттар батыйа охсо сылдьаллар уже эдэр уолаттар. Көрүөххэ үчүгэй сразу тиллэ түспүттэр уолаттар. Бары олох бу бүгүн эмиэ барараттым. Эмиэ уолаттар бу тоҕус доллары. Инник элбэх буолан дьарыгыраллара үчүгэй буола. Чороон оҥоруутугар да баҕалаах баһаам буолла. Манна уһанар кэрэҥардар кытары сатабыл чааһыгар сырыттылар. Уонча сыл маһынан уһанар миэбэл арааһын оҥорор Макар Бурнашов Роберт Егоровичтан чороон оҥоруутугар уһуйулунна. Бүгүн үкүс күн. Билин ити кытыйа оҥорон көрүөхтаахпын. Эһин хаһан иҥин. Бу резак хайаадым. Ыллым уонна туойбун ити бэрэбиэркэлээммин оһуор анньан көрдүм. Онтон үчүгэй хайхаатылар. Табыллар үчүгэйдик анньар эбиккин диэтилэр. Уус дьоҥҥо туһалаах сырыы тосхойорун Бэрдьиэстээх олохтооҕо Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастара Уран Куудут көҕүлээбит. Аны бастаан буоллаҕына чороон оҥоһугутугар үөрэнэр дьоннор бааллар диэммин бастаан чороон оҥоһугун оһуорун көрдөр диэбитим. Ону духовноска тиэммит онно хос ыламмыт онно үөрэтэлээтибит. Кыргыттар үөрэннилэр үксүлэрэ уонна бу Макар баар этэ. Бу курдук тарбахтарыгар талааннаах, илиилэригэр сатабыллаах дьон дьоҕурдарын уһугуннарар үөрэхтэр улууска өссө да тиһигин быспакка бара туралларыгар олохтоох уустар баҕа санааларын этэллэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Опера уонна балет Сударственнай театра «Голос внутри» бырайыак чэрчитинэн экскурсиялары тэрийэр. Мантан ыла киин куорат устудьуоннара театр историятын эрэ буолбакка, ис үлэ хаамыытын чуолаан оҥорон таһаарар сыахха, гримеркаҕа уонна костюмернайга сылдьыахтарын сөп. Маны ааһан артыыстар репетицияларын, испиктээккэ хайдах бэлэмнэнэллэрин көрүөххэ сөп. Бырайыак аныгыскы сезонтан толору үлэтин саҕалыы, ол кэмҥэ диэри анал наушниктарынан аудиогид эмиэ баар буолуоҕа. Үөһээ Бүлүү улууһугар Антон Чехов «Маска» диэн кэпсээнин сахалыы тылбааһынан үөдүгэйдэр спектакль туруоран көрдөрдүлэр. Спектакль Антон Чехов төрөөбүтэ 165 сылыгар ананна. Туруорааччы режиссерунан Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна Дарья Яковлева, бырайыак ааптарынан Киин модельнай библиотека директора Тамара Саввинова үлэлэстилэр. Онтон артыыстар бары Үөдүгэй сынньалаҥын киинин үлэһиттэрэ уонна нэһилиэгин олохтоохторо буолаллар. Кинилэр таҥастарын, малларын барытын бэйэлэрэ булунан, норуоттан тахсыбыт талааннар бэрт чаҕылхай туруорууну көрдөрдүлэр. Толору саала ытыс тыаһынан ньиргийдэ. Кинигэ баар этэ «Хаалаах киһи» диэн Чехов переводун кинигэтэ, онтон сүрдээх элбэх произведениеты ааҕан-ааҕан бараммын бу «Маска» диэҥҥэ тохтообутум. Спектакль быһыытынан сценарийдаан суруйбутум. Үөдүгэй нэһилиэгин сынньалаҥ киинин үлэһиттэрин кытта холбоон артыстары булбуппут. Оннуттан үөрэрим диэн баҕалаах, маннык спектакльга оонньуон баҕалаах киһи сүрдээх элбэх эбит. Онон дьэ кинилэри мунньаммыт бу аҕыйах кэм иһигэр бэлэмнэнэммит «Маска» диэн спектаклын олох кылгас баҕайы кэпсээн, ону спектакль оҥороммут дьон эргэбит, дьоммутугар эргэбитигэр таһаардыбыт. Республикаҕа ааһан эрэр нэдиэлэ түмүгэ субу курдук. Биһиги ханаалбытыгар тахсар сонуннары нэдиэлэ устата көтүппэккэ көрүн, чэгиэн, чэбдик сылдьан көрсүөххэ диэри.